Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ te taˍ ve ngaˬ hui ve bon hkawˇ maˍ ve a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve a hkaw-anˬ g'a ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ to lehˬ, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ, paˍ vaiˉ lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo paˍ vaiˉ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Liꞈ hpu taw hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, pon la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve lehˬ, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le? Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ, awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 3 hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve nyiˇ shehˆ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, mehˆ cuˉ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'eun maˇ biˇ ve maˇ k'oˆ le, shu law maˇ shuˍ ve haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ ca cawˬ aˉ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ, maˇ oˬ ve hkanˍ yuˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh le, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaꞈ taˍ leh hkanˍ yuˬ hk'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ chi ve yaˇ cuˇ duˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e haˍ kuiˬ cawˬ la ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ hk'aˇ, awˬ g'aˇ hehˉ chaweh cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ hk'aw yawˇ keuˆ tawˆ la ve le, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ te tawˆ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, chi nyiˇ ceuˬ awˬ lonˉ ma cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve haˍ kuiˬ, a naˍ awˬ puiˉ ma naˍ beuˬ g'a taˍ leh le, chi hk'e ve awˬ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ peuˬ leh ngaˬ hui le chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˇ heꞈ le, chaw yaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve haˍ kuiˬ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ le. Ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ nyi mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ le. Mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, a shu teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e le ve tawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw jaw le. Ngaˬ hui uˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a leh, G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ leh, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi g'a le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ k'awꞈ gu te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve hpanˍ ceˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, law of nature tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi ve chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, yeˬ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui tawˇ pa g'a k'oˆ ve k'o, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ veˆ veˆ la tuˬ ve chi awˬ kanˇ paˆ chi hk'awꞈ cawˬ le k'o, awˬ yawˇ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu piˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve, chaw awˬ kaˍ awˬ nu ve chi awˬ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ maˇ loˍ loꞈ-e te leh yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te piˇ-a ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve mvuhˇ cha cha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha te-a ve. Mvuh kuiˬ lo chehˇ leh awˬ hpehˇ ceh k'o nehˬ kuiˬ lo yaꞈ puiˉ mehˍ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, miˬguiˬ ve chaw ve awˬ g'aˇ chi ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha te a ve. Liꞈ hk'e k'o G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le haꞈ yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ chi awˬ caw k'ai g'a tuˬ ve, a shaꞈ htehꞈ k'ai g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ te taˍ peuˬ ve k'oˆ ve chi ve law of nature hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha lehˬ hoˆ tsuhˇ taˍ ve laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ. Yawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ yuˬ jehˇ a leh k'awꞈ gu te g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ geh lo a hkaw-anˬ cawˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e maˍ le k'o, chaw yaˇ cawˬ a shu yawˇ shiˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ ve aꞈ te k'o daꞈ ve aꞈ g'a g'euꞈ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ te k'o haiˬ ve awˬ ceuˬ g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o chi ve aꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ cawˬ a shu yawˇ yeˬ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ shehˍ kaꞈ g'a g'euꞈ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, shiˍ a ve hk'e le, haiˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ g'a hpehꞈ ve htawˇ, g'a te taˍ ve htawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ gu te ve kanˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi k'awꞈ gu te tuˬ ve kanˉ le, luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, luˬ k'ai yawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, mehˆ cuˉ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ te g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ lawn hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ tawˇ ceh k'oˆ leh hpehˇ aˉ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chi teˇ g'aˇ chi mehˆ mawˬ la taˉ ve k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ lawn teˇ lawn, awˬ tehˬ tehˬ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ mawˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ a shu hpehꞈ ve le k'o, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ moˍ cawˬ ve law k'oˆ ve le. Mehˆ mawˬ a ve chi teˇ g'aˇ mehˆ awˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le. Chi teˇ g'aˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve a chi yonˍ maˇ g'a, hkanˍ yuˬ maˇ g'a le. Hk'e te leh chi hk'e ve kanˇ paˆ chi ve chi, chi hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ leh k'awꞈ taˍ pehˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ yeunˇ maˇ g'a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ maˇ g'a ve, hkanˍ yuˬ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ma pa taw hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ na maˇ g'a, hkanˍ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ chi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 30 te leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ paˍ cawˬ ve hk'a shuˍ taˍ pehˆ paˍ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'aꞈ ca gaˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve ceh ceh chi yawˇ hui chi G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ mawˬ la peuˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kuˬ leh k'awꞈ na nyi ve le. Nawˬ mehˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ la ve le, hk'aˬ hk'e te mawˬ la ve le k'oˆ leh le, awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ ve hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o le, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o dawˇ hkiˉ tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a teˇ law g'a mawˬ shawˍ le k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ awˬ suhˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shehˆ law teˇ law g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ ve peuˬ le, hpanˍ ve ceˬ ve mvuhˇ hpanˍ hpanˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh kanˉ te chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le. Teˇ taw peuˬ teˇ taw te laˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ceh te leh maˇ jehˇ a taˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ a leh kaꞈ maˇ jehˇ a taˍ. Aˬ ma pa taw maˇ jehˇ a g'a ve le k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ awˬ suhˉ te chehˇ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi le, G'uiˬsha te ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, uiˍ la mvuh la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha tiˉ k'o maˇ pa le. Yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi leuˉ leh na g'a ve chi ve uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. K'ehˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ iˉ kaˆ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ k'oˆ ve kaꞈ g'a kaˇ jaw le. G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ le, awˬ leuˉ maˇ cawˬ shiˍ-a ve ceh kaꞈ le, ca te maˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chaw oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ a htoꞈ ma te le, awˬ bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai le. Chi ve chi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ paˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ peuˬ, teˇ ceuˬ le le a yawˇ hui shiˍ jaˇ peuˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o kaꞈ, oˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ ceh maˍ peuˬ leh yawˇ taꞈ iˉ chehˇ a ve le, teˇ kaꞈ ca guiˇ toˇ a ve. A sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chi awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ shu k'oˆ lawˇ mui paˍ chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh awˬ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ meuˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te pa taw yawˇ hui chi awˬ hk'aˬ hk'e ma shu fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ htawˇ, maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui chi awˬ biˇ lawꞈ peuˬ tehꞈ dawˇ ve, chaw yaˇ chi awˬ shiˍ biˇ peuˬ tehꞈ dawˇ laˇ k'o, oˇ ve chi awˬ mehˆ taˍ cuˉ ve awˬ nyi hpehꞈ la ve law k'oˆ ve kaꞈ le, awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, vuiˇ chaweh nyi mawˬ chehˇ tuˬ, kehˬ leh nyi mawˬ chehˇ tuˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi leuˉ leh ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ uiˍ la tuˬ loˍ ve law le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ha kuiˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ha kuiˬ chi teˇ pawˆ htaꞈ ponˬ ve k'oˆ ve chi a hk'e le ponˬ maˇ heˆ. Ponˬ k'ai ve teˇ pawˆ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ na g'a ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'ehꞈ g'a mvuh la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e pa taw, G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ leh yawˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ leuˉ leh tawˆ la jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, sha ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ le, ha kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve shaˍ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ chaweh ngaˬ hui htiˇ g'aˇ pawˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ leh, daꞈ ve kanˉ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ yanˇ le te chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ peuˬ ve awˬ pon bon jaˇ leh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve htaꞈ hteˇ lehˬ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ, mehˆ cuˉ ve htaꞈ shuˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve co ha mehˆ shiˍ ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi leuˉ leh k'ehˬ la, kehˬ la naˉ la tuˬ awˬ pon bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.